another brilliant time, another beautiful day. Viewers, and as son of Africa, everything I do it the African way. He is known to be a producer, he is known to be a musician, he is known for entertainment. He is right here with me, Fuzile Aplen, the man himself. Welcome to the program. Kunjani mpilo? Yaphila tena phonto. Sanakele njani? I know, same night. Ngubani yena uTafuzi baba ngamaziyo? Unokwazi bayawazi kanti. Igama lami uFuzile. Ngipheleleyo Aplen. Ikhaya lami ngisebenza eBhakani. Lapho ngithatha ke ngoba ngihlala lapha ngiyafangela. So kahle kahle ke xa uthetha ngoFuzile Aplen uthetha ngami as a musician, uthetha ngami ngoFuzile Aplen as a producer, uthetha ngoFuzile Aplen as umhlali waseMthatha. Zeziphi artists onotwina? The artists okay wasebenza ngazo. Those ones just to name a few. Ngiqale to the Prophecy Praise as a group, gospel group. Ndibuye ndize ngolungi itakayi engcobo, ndize ngomqondiso engcobo, ndize ngomara percent aphenga ngelizwe elokishini, ndize ngoaphelele. We are talking to a man who has been in the industry for some time. Right, Maskesi, what are the things that you can say played a big role in shaping your life as an artist? To be an artist, music, I thought it's just a hobby because ndikhule ngumuntu ozidlalela guitar. But ekukhuleni kwafika izinto ezinokurecorda, kwafika izinto ezino-inspireshwa ngabantu, ubone loo nhlobo mhlambi okanye uve loo nhlobo yalo mculo uyithande. Then zizinto eziyeke zandibiza into othi mandiye ndisondela closer emculweni up until xa kufika ke ngoku ixesha lokuthi ndim oculayo, andisamameli umuntu oculayo, ndim oculayo. Then ezo nto zandenza into othi ke ngoku xa sekufika ithi ndim obhala ingoma, ndim oculayo, ndim o-arrange ingoma, ndim ozixelelayo into othi ngoku ukuze ndibe kanti ndiyakwazi ukuba yi-artist, ndiyaproducer, ndiyakwazi uku-arrange ingoma, nomnye umntu ndimenzele lo msebenzi lowo. Ndabona ukuthi okay, yiyona nto endicinga uba ngoku I have to start it as a business because ndiyayibona yona italente ikhona behind. Then i-hobby is in me, but ke ngoku I'm doing it as a business. You are now doing it as a business. When exactly uqale nini ungena kwi-product yomculo, like professionally now, to say you are an artist uyacula, ungathi maybe le nto, when did you venture into this? 2005 uqala kwam, umuntu owandiphushayo nena ndingazange ndiqonde uba ndiyayenza is one of the other artists nayo endikhe ndayirekhoda phaa phambili, uphindile Velem, kodwa ke waye-artist ke yena ke before mna. Uphindile Velem umuntu owandiphushayo ndothi no, you have to record, you have to go to Joburg, you have to meet this person, the guy from Limpopo, Joe Shirman. Oh, okay. Nguye umuntu wazama ukushape neskill ke kum, so uba yi-artist xa wenza kanjani, uba yi-musician xa wenza kanjani. So uVelem ngoyena mntu ke 2006 wandikhomba indlela uthi do it this way. Before that bendicula bendidlala i-keyboards kwilusanda, but ibingekho into ethi ndiyi-artist. Bendisenza because of I love it. So you're just a keyboard player? Yeah, just a keyboard player. Right, after venturing into the industry now, how many albums ezingaphi under your name? Under my name I've got 4 albums. 4 albums. 4 albums. Yeyiphi yona nothi ikwazile ukudibanisa
nabathandi bomculo wakaFuzile Aplen? That one. Yo, ikhona album yami yesibili ene title track ethi Qinani Makholo. There are 2 songs in that album. Ethi Ndinganami Ndingema Nabo nenye ethi ingoma yaseZiyoni yesigubhu. Kwakujikelezwa. Akujikelezwa ke apho. Okay. Tell me something. Zeziphi challenges as a producer, as an artist or not? Right now, Kandi Jonga, you have not been much active in the music industry as in now. What are the causes of it? What is happening in the music industry? Dad, banga anawuthethe eqaleni kuleyo into ke. Yabona when it comes ufike i-message 2019 ethi nge-28 ka-March 2019 i-South Africa gonna close down, lockdown. Kungabikho umuntu ohamba estratweni, kungabikho umuntu uyothenga. Only the essentials ezazibalulekile ke ngela xesha lika 2019. I remember the time. Which is abantu abafana nathi ke kulokusebenza esiwenzayo. Sithi abebephangela ngela xesha. Sithi abantu bebene permits ezivalid uba ungagqitha apha. So kuthe xa kufika ke ngelo xesha kwavele kwavaleka yonke into. Khange bekhona into ethi ke ngoku singenza music, singayo performer, singayazi caweni, singayazi yafika indawo ye production yavaleka. So yona ke key point nayo nifike yayimosha industry of music. So what do you think has to be done up again? Because right now even when awukaveli ifandi phasa. Ever since this lockdown, I don't see people basafuna umazi ba sasimbona but asimazi wa uphi and izinto zazihamba right. Bakhona abantu out there who are actually waiting for your entertainment. Then wize bekwazi ukufumana online music abantu, because ke ngoku the recent album endiyenzileyo ethi Yiba Nodumo iyakwazi ukufumaneka online. Kodwa abantu abafuni nje only music, bafuna ukubona isiqu. In reality andisekho ku music industry that way yena ndikhona ngayo before. 1, ndingayiblame COVID. 2, to be a father is not easy. Okay. The age, the responsibilities zikhula nomuntu. Now zezona zinto ke zezinezindoba ndingaveli mna as an artist, performing artist, but abantu bona abafuna ukuba zi-artist, they are still coming e-studio bazo recorder, bazokwenza singles, abanye bazofuna ukwazi ukuthi ndingenza njani uze ndikwazi ukwenza 1 2 3, uyisa kanjani site radioini, and then uregister kanjani sami. Umzekelo the recent guy after the show ne-Sandwini Award isenza ne-Thanksgiving, bendisenza i-registration yakhe apha endlini. He's also your artist? He's also my artist. Popo Kwadiso i-singles yawina ngazo i-awards kwezi khona i-Kickma Awards abesanduwina khona for 2 times. Urecorda apha kumi i-artist yam and ubesandu uregisterisha. Sentsho ukuthi umsebenzi wona wasestudio uyaqhubeka noba uhamba kancinci nje ngenxa yexesha, kodwa ke for mna ukuthi ndibe outside ndinqabile. Do you have a message to your fans now as well as to your colleagues, people in the music industry? Yeah, then i-message endingayitsho ithi nje kubalandeli kuqala mabangatyhafi. Yize ke sisazi izinto baziyadura, kodwa for uba bakwazi ku-entertaineka music wethu thina as artist mabangene online. Umuntu nje utype nje igama Fuzile Aplen or else Bulela M
oNceke GP zininzi iartist online uyabafumana ukwazi ukudownload umculo ukwazi ukudownload ivideos uhlala endlini efonini yakho uzibukelele and then to the artist esezikhona ezisekhona futhi kwi-industry guys akuyonto ukuba iartist ovelulale namhlanje uvuke kusasa uyiartist or else akuyonto ovele nje uthi vumbu ucinge fana ukuthi ungaba iartist akukho lula futhi nokuyiyeka into ukuthi awunolala uvuka usithi ayike andiseyi artist because zininzi izinto sewuzenzile zininzi izinto zi-implementileyo nasezingqondweni zabantu nangokwendlela obuziveza ngayo ebantwini ezenza into othi ke ngoku ukwazi ukuhlala usithi ndiyi-artist sele usuka kule ndawo ithi ufuna ukuba yi-artist kodwa i-remain sithi le nto iza ndisakubiza uyi-artist. So it's addictive. It's addictive, it's in blood. For instance, ngakwenzela umzekelo ngam I was working at ABSA. The time ndisebenza eABSA ndithengisa loan ndiyafumana ichance yokuphuma ngaphandle beza stratweni bandibiza ayiza lapha ungaba i-consultant do 1 2 1 2 hey ngabona ukuba i-consultant ndizohlala ngaphakathi ladayi ngicela uyeka ngenxa yoba ngoku sendiva lento ithi ndiyi-artist sendiva i-album indibiza ukuthi mandiye ngaphandle is demanding me more than demanding ukuba ndibe ne-album. So meaning in other words it's more spiritual, it's more like a calling. Exactly. All right, wethu, in terms of e-performances and e-bookings out there usafumaneka na kwi-hirings and bookings? Inumber yam ethi 067 040 7940 kungenjalo kungaba i-email because i-email yona ndiyivula almost every day ndiyivula almost every hour i-computer in front of me uthi nje wena Fuz FUZAPLEN @gmail.com fuzaplen@gmail.com kungenjalo 067 040 7940 ya WhatsApp lo number umuntu angandifumana nakuyo xa efuna ukwenza ibooking. Thank viewers, just like we said and just like how we do it, wherever we visit an artist asihambi nje kanjalo sifikile nibonile ngoku siyahamba sizokwenza ngesiqhelo. Fuzile Aplen perform for you. Enjoy this one till we meet again. Thank you.